Hello friends, so welcome back to another video. Ten tuna in sei diu chu le, tulai a viral ta message ahilou le cha hi, iti eiho kiven diu ham ahilou, chi bol uva le ipi phachom ham ti ho chu hin sei diu na. Ajeh chu chi a viral mong mong ahi, tua hi. Kum thah toh kilhon ahilou le, kum kit, tukum election ding jeh a ti tabang hung um ahi na. So, chi iti kiven diu ham ti ho hin sei diu hin. Hichun apula kona jon again hin vet pen channel a thah nei lungset in like, share, subscribe hin bolpeh diu na. Hin tem ve. Kipat masang ka min chu le Bonga hi, ka kipan ka video ho apula kona jon again nei hin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei. Na channel a thah nei lungset in like, share, subscribe hin bolpeh diu na. Hin tem ve. Direct pan tin. Cha hi message viral pen chu screen a hi kahin tahdoh ding hin. Ipi ham tile free recharge by Modi ati na, ahilou le Modi sarkar a kiti ahi hin. Ipi tile free recharge 3 GB, 6 GB ti a kisun ahi. Chi amasapen a ipi bol uva, iti bol diu ham tile a criteria kiti jeng ahilou step by step ma ga kisei le. Chi cha a link khu i meh uva ahile, step by step thil bol ding um ahi na. Example a recharge jong um intin ahilou, adang dang jong, spin ti ho um ve ta. Cha ho i lut uva ahile step by step ma chu thil khat na mi ijat ham khat na thot ding ahilou le group ijat ham khat na thot ding. Chi chu a line khu lang peh chen khu ajona chen, ajona chen hung lhin teng le bou chun chi chu recharge na mu ding kiti ahi na. Ama chi bol in lang share, na share le le na a group ham khat a na share, ahilou private na mi na share. Ama chu hung lhin jou jong le imacha kimu ding lou ahi na, chi chu akhat na hin. Chai a phatlouna kiti jeng le. Chi na ga sen chu koi ho kichepna ham tile. Example a government kichepna ahipoi na che. Ahi election ding ahung nai jeh a ti a government in abol jong ahi dih poi. Chi min, tu chung pa hi ti a hi program um ahin, ti hi ache ding hin, cha hin chi kibol le mi lunglut in tin min bol nante ti a na, ahilou le min hin bol ve ta ti lungthim nei jeh uva chu chi chu ahin bol, koi bol ham ti amasapen a i het diu chu. Chi koi government, koi private ahipoi na, chi hacker ho bol ahi na, chi chu i het diu hin. Ten cha a kon amaho hin ipi bol a, amasa video tamtah hung kisei ahin. Amaho hin ngakoi tamtah a chu tangtel koi uva vadung a kipai ahi na, ngakoi ho chun het diu hin. Tangtel chu ga kipai a, i paina lah a chu nga jouse chun hung um jong le, a o a khat ham ni ham bou ahi na. Chi chu amahon chi chu hi, chi technique chu hin bol tua election hung nai jeh a hi, ti an ga kibol le, government in ei i khat u hin, ei support u hin, ahilou government recharge, free recharge ei bolpeh u hin, ti a min, a link chu i ga meh diu na, chu tahsan mai. A link chu i ga meh teng le, ipi ham tile, hacker ho chun eiho chu ei hack tina ahi jeng na. Ei hack doh u tina ahi jeng. Cha chu mi jousen bol, abol dih lou ding. Ijat vei share jong le chun mi khat chun abol lou, khoi jong khoi lou mai thei, ajeh chu ahe hon akhoi lou diu ahi na. Tile na ga share jeh a chun nangin na hetna ahi vang chun na ga share jeh a chun midang o thei ahi na. Chong chu i het diu ahi. Cha kona chun ei kiven thei le mi jong kiven ngai ahi na. Chu lungthim a video kihin sem ahin. Cha hi lai lah a chu mi group ijat group nga ham a na ga thotna chu group nga a chu mi khat le le o thei e. Chi a o chu ipi ham tile a sum jong kichai mai thei na, a sum hilou a thil dang jong kichai mai thei. Privacy thil jong kichai mai thei na, ahilou le min a, cha a kona privacy thil a kona blackmail jong che thei na. Hijeh chun cha a kona i kiven diu chu ka ga deisah in. Ajeh chu viral val le hina chi group jouse a te ahin thot a group admin hon a ahilou le, a delete hilou le, group ma kona a remove jeng na. Ahivang chu kibol teitei chu hi bol lou diuva ka ti mu he na bol u. I bol uva le ei hi pon midang o thei hin, midang mi privacy ham, mi sum ham jong kiche thei hijeh chun, cha hi i kiven diuvin ka ga deisah in. Ka kipah in bula kona jon again hin vetpeh in ka kipah in channel a thah nei lungset in like, share, subscribe hin bolpeh diuvin ka hin tem uve. Bye.